Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a, un dessert unebdu s lgaṭu ay lexsen d lqahwa, avec des crèmes. Ad nezwir, teḥwiǧem daki snat tebwaḍin yaourt nature, yakk 50 grammes la chantilly, ad ten-wteɣ, parce que ilaq ad ilin d isemmaḍen di sin, iwakken ad yetali. Tura ad ten-wteɣ s ubatteur. Atan ssuliɣ-d la crème-agi, rniɣ-as 50 grammes, ça veut dire 100 grammes la chantilly, yakk snat n tebwaḍin-agi, parce que walaɣ-tt ur tuli ara liquide, yaourt nature-agi. Ruḥ ad sserseɣ deg frigidaire, ad uɣaleɣ s ayen nniḍen. Tura ḥwaǧeɣ daki tlata imelli n tmellalt, n tmellalin, tlata, yakk ciṭṭaḥ n lemleḥ, yakk sefsaɣ-d daki tlata tjeɣlin n tament. Tament, ma yella tebɣam ad d-yas sucré, uqmet ṛebɛa, mulac uqmet tlata. Ma twalim la yettali akkaki le blanc, ad tesmarayem cwiṭ cwiṭ tament-agi. Tura mi tuli akkaki la meringue-nni-inu, ad ddmeɣ la crème-nni liwelli, ad tt-rwiɣ s leɛqel kan. Ad tt-uqmeɣ kan cwiṭ cwiṭ. Iwakken ur yettrusu ara ucufu-yaki la crème. Maca ters. S leɛqel kan ad tt-terwim. Voilà. Tura daki ad theggim daɣen yiwen n lkas n lqahwa, neɣ ad tuqmem Nescafé. Ad nezwir la crème-agi. Ad rnuɣ ad ddmeɣ ata lgaṭu i d awen-yehwan ad tesxedmem. Ad teskecmem lqahwa. Ad s-d-bḍuɣ daɣen lenṣaf iwakken ad s-kemmleɣ. Atan rniɣ-asen-d nnefṣ, nnefṣ n yiwen. Ad s-d-rnuɣ daɣen daki la crème. Ad tt-sselḥuɣ yakk akka. Atan ad tent-kemmleɣ yakk akka, ad tent-ččareɣ, parce que mačči d ayakki i d-yeffɣen. Mazal ad rnuɣ. Ad ten-kemmleɣ yerkul, ad ten-serseɣ deg frigidaire. Mbeɛd ad uɣaleɣ ad nkemmel la garniture sufella. Tura sima yismiḍent deg frigidaire, ad teḥwiǧem daki 200 grammes n chocolat, ddmeɣ-d 100 grammes chocolat au lait, 100 grammes chocolat noir, ad s-ternum 200 millilitres la crème. Donc, ad s-uqmeɣ sufella la ganache. Taki isem-is la ganache. Atan ssefsiɣ-d la ganache-nni, la crème-nni akked chocolat. Suffɣeɣ-tent-id, ǧǧiɣ-tt ad tismiḍ cwiṭ, chocolat-yagi. Ad tt-ssiwḍeɣ akk les bords akka. Voilà. Tura ma ad tent-kfuɣ yakk akkaki, ad zwireɣ di snat-agi i d-xedmeɣ. Ad wen-serseɣ le lien-ines ddaw la vidéo. Xedmeɣ la feuilletine pour garnir les desserts. Elle est très bonne, tuqem. Voilà. Pour la garniture, les gâteaux, telha. Ad tessewwem deg uxxam. Voilà. Tura ad ten-kfuɣ yakk, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Atan tura kfiɣ-tent-id s la garniture, kul yiwet amek i tt-reqmeɣ s la feuilletine-agi. Mbeɛd ad wen-serseɣ le lien-ines. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb la vidéo. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi les commentaires, uqmet-iyi j'aime, abonnez s aniwel n Sisi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.